Anthor sabo Anthor Angsi Hero plan hero oi kamda ang hengke saimano norok ani video no nasing tongo norok hengke sawi maya ang bora hap na bagai rutuk tong Shipak ore katanak logo tong khudei norok Anthor is back nei comment khaina sekang ang norok no sana musungu ang biangle thangka ba mung sajagao thangmase gerei ang nogoma mangse haipan se norok ano Anthor is back Dara Anthor is back mahin layo. Kuno jagao thangma gerei nugyada ang oro YouTube no huijagai tongo. Tei ani video naina hनै nasingai legemo phurnai rok no hungke ang yakungo klai khulumjao. Tamo bujilia no rok waisau isu mantro porima haike no sana nango bujia ja. Kubui no dol rok joto no nakar sanu ang video rena hhnei norok no sa sawoi reya angma bagai. Bujio angbo ona singrmani hunjaknai busuk joratei kolok. Usukango hojagiri furo ani dol no brei malai sinaina hनै thangjagai. Borok khorok nei thalik bufang tolawa ano tongsokdi do hनै thangmani phungrok aina naika phase phailalia. Angke yango nasingai thampuyong khano ada rioi. Abono kebono nasingrena ngya hनै angbo bujikhata. Abono hungke di tabuk dol rok bo khorok 10 kg dok tei kolsa hapja khनै tinin video no jengei relai siwana Anthor sabo Anthor abono sabo Anthor ang bosinia sabo khade onorok no jabra durpari mirimi butei hनै mung pharnai dang khasidu na u kasing kerang bai bini sisuno muthui tam buslei jatni prani asai no hनै tes khainai nai osai dang khasidu saimanli angbo Please tell me what is Anthor, who is Anthor? do sawana ang tamo Anthor sabo Anthor ang batamo buino sawana haipano Anthor sabo saimana sekang फाइदी दल रक आनी न्यूज रक बनाइलायानो ताम रक खनै बा पिरजाक तंखा नि बागै sak motok rok tonggei manjak ke Anthor hनै rok lengni abla Ani Chan Ali Bray Gumun celak hari telang tangka oi oboya tonggari biang thangka sabo Ken bisilo yang danai Bra bisilo yang danai moboya dol rok obo sengnai Kapangni takuk tei bukuk song bini orono o viral video sok payo tolani screen no norok nugui man khana khislang narna chai toklai mani hai pano nai nai rok khangge ok ksak tamo abo bisingo kan ma pen rok da nei comment khailai ka hangge ang bori iko teisa alada video serjak ting jau khata buk nai di hanya hai tasha ketal controversy se nuguman juwono Anthor by Jackson Dhruba tai ELEMI bisingo Baini ni okobor porima khanawai ang ani ketai bahaise motom suima tongsiu perfume full yakarei no ketai bahaini slai manam khani ni okok mendra dolrok norok no sadi bo haike khobor pori oi norok puitu da khlailang no jibono tini Alex Faltu achuda pula adar center ro thangei wanchani jaga debbarma hanai slai reikha angno seikhoi manjaknai bujibai khada norok Haipano hambai bai nono head khaimani kokya ang teisa phan chotoni kok sadi bolongrogo thangipano sabo Anthor इलेमी वो बोला था एंथर कौन है पता नहीं अरे भाई वो तेरे बाप है तेरे बाप को आप नहीं नजर दियो क्या Borok rok atino nugyada sekangni brei no kagai teisa alada brei na fike busarok buma bufano sinia ngkok chaya ang thangbayo khakhayo tabugle Anthor sabo saiman khana leikhumu singarok tei khana di jefru Anthor hin khana kangkeno o bokrok 10 kg do 1-2 bosor ngkha 15-30 kg phano romlai siwan bini bokrok no jefru ani mung khana kangkeno kapsi sengo bini mukhang nai di norok bo Anthor sabo Anthor Please tell me what is Anthor, who is Anthor? Abo se ano sinitia phu siniani bagai no ani bagai distract rok ti khlaimani phunugano norok nobo tei tabuk tam saku khana laigrana tei wai busuk ma sanai mora nangnai rok no sorajak ma haike oro rokni ta kok sapai di nei ओ बहुत फेमस लगता है ये बंदा तुम बार बार नाम लेना बंद करोगे मत लो हम नहीं पहचानते किसी को puila hangke bo sungno sana mujung jagu bo Mumbai ni borok Hindi kogrok mansu kapu bo tei bo nok bara tongma hangke khardanda thukran fran magana wo Mumbai o akran athukran fran nani job khai borok norok saimea da तुम बार बार नाम लेना बंद करोगे dol rok norok ke bujia da ani mung bar ta khursi di phu busaino agi ano hamjago hne busuk sakao serai angke tamni accept khai tongna sa obo khorok no nuktei afruni simi no bojoli jagei ning da tiprajak wanchano jajak yangnai hnei tabuk norok ni buskango angbo asuk agini kogrok no sana thangya haipano nungano video call tamjani phunukmani le muitu pogya khwang mo hai beri rok no hungkeno ang PUBG game o BGM ayo tlangei rank push khaina hnei sawoi nogo choboi gari dogla mo sungkerei petrol bomb moliri oi machine gun 150,000 baise kok phurna mujungo game o beri tongkhang keno abo singlia mendra kill phunukna bagai haino thangi thei tongbai musuk jat rok kok tongrugo famous ni kok
do anggo siwang famous ya ano sini nai gerei ambagui no norok ni live stream o ani mung spam ungguyo famous ba norok se station nu khangke no juta it budul condom use khaijak bai khitar nai hinnai mang oi lokobania group check khlainai di norok no support khaine bisik tong phaidi tabuk borok ano reply khaima eba dis khaima video no nailayana borok to Anthor no sinia hin chabla na tei dolrok o jabra durpari mirimi bitoi video no naikhangke norok tei sabuji nai o video o angje samani borok no borok ni music video o okogno no sawano ang bai batai na hangke challenge accept khaidirok hin chama blang bo haiban borok khairakya norok hungke wansung lai tongja khana gari ka hamma VIP kisa misa borok kotorok se bisingo kajakeng khana hanai je pro video 1 second ni bagai kad ungu seilei goso songje bisingo kajak o sinno nugei ang ya phano norok khoroksa sik h manjak khana pa simalengni hokini nayuk sebele boini gari bara na oi gear tamono hinrok pan saimanya rok driving seat asuk mada tai naithoksi kuchu khasika movie o tanjangna naifuro khulumnai no solja khata Shagobi nikerui fan bokok by mang angke oje makeup sekal theinungnai haike eba sinal rok haike makeup kha khairunai no se manja khangke seini butui lamao ksarai tongnai no mukhango silei rena musung asukke hijra makeup artist rok se salia hijra hinma rok dukhuta nangbaidi selano selama hinu bwrei no bwrei asukse amung buino gya ritero miya achangai bo competition khalaitero tamendra obo tamo obodanin rap Omuani ha ani achai ma Tripura ani state ha. haike rap renani angle saknang ya khetni mairka tei sex khaite tei phano reimano kubuino jebini o rap no khana tokjak nai rok hengke tam sanai musuk bai baksa digra riman kha Kukte kapi ya ko groklen nung by baksa tasha din nung ashuk bar te prasa wansa hinlia te ang norok no ti prasawansa mung pharka bele norok no ang ketal tei tamo tei boda nangkho sadi mung kaham kaham tongwani oro ti prajak wansarok hinjakhe borok tostong thokjak lai siu tabuk angkha omo hai rebrok khana ke sago thilai sunai rok lai suyang bayana hangke tini singtam sawiman laika Anthor no siniwi bo sinia hane samani borok jalak manjakha tei borok ni channel o agini hai views manlia ni bagai ang bai controversy khaina nayo hanai basung sawiman kha iko singno paikhata iko dolrok kepal hamya tini bosini tangai genai o jorawo o timing go ang rap song et khaina ni tongmandu ge watei saime baigejen wairei ge current krei go mic rok ni do asuk abo sana ko gya ang sete bu khana rna musuguno rok no rap record khaijak na hepano paisugya ko te gisa mix and master khaina nango am bagai sorry tini inglia next video sure na yang hangke tabuk to video upload khainan time tong hangke kendro buji khana hangke tinin bagi omsung nong sinai video sajakhe like gredi tabuk no redi like subscribe khaijage rok subscribe khaidi tabuk no hai video simina nai tong thokjage tongbayo abuno hangke malai lai finai sung tai kaisa katal video o tabuk phioglia angke bono phioglia social media o nang nung yang nai rok no kpha bai nai joto no thangka do dolrok bye tiprasa I vlog thung